Sandeep. Opening new restaurant at Nagaram, Rampandi. The name is Spicy Kulir. My brother, elder brother Srikant, and next smaller brother Shiradha. So together we are planning a multi-cuisine restaurant at Rampandi Crossroad to make sure that we are giving valid taste and without using any harmful chemicals or something. To provide as much as possible wild cuisines and everything, Chinese, tandoor and everything. I hope that surrounding people will have an experience that they're not having in the same. Providing separate items like sizzler chickens and sizzler items like tandoori special. Okay. In Chinese also we have something special like sizzlers. Right. And biryani also we are planning authentic biryanis like Telangana special. We are planning like roti fry, either talkai gura. That's it. What is the capacity of the? Our capacity is around 100 people. And we are also planning to provide party rooms for birthday parties. Separate rooms for birthday rooms. Celebration, they can come and celebrate and just spend their time and just leave. Charges are pretty reasonable. We are pretty reasonable and we want to provide as much as possible better service at a better reasonable cost. Yes, we are taking the party. Shortly, we will provide everything. In a week, 10 days or so, we'll come up with a better menu. Still, we are at the starting time, so we'll come up with a better plan. రెస్టారెంట్ రాంపల్లిలో ఓపెన్ చేస్తున్నాం. ముగ్గురు బ్రదర్స్ సంజయ్ గౌడ్, శ్రీకాంత్ గౌడ్, శరత్ గౌడ్. మేము టేస్టింగ్ సాల్ట్ లేకుండా బిర్యానీ ప్రొవైడ్ చేద్దామని, హెల్త్ ఇష్యూస్ లేకుండా మంచి క్వాలిటీతోని దామని ముందుకు వచ్చాము. ఇది ఫస్ట్ రెస్టారెంట్. ఫస్ట్ ఎక్స్పీరియన్స్ ఉంది ఆయనకి. దాంతో కొద్దిగా మంచిగా అంబియన్స్ ప్రొవైడ్ చేసి మంచి టేస్ట్ తోని బెటర్ చేద్దాం అని చెప్పేసి చేసింది. ముగ్గురుతో ఇదైంది.